Afrykańskie maski. Klasa 3C. Maski afrykańskie robi się najczęściej z drewna i ozdabia kolorami, piórami lub koralikami. Używa się ich podczas tańców i świąt. Każda maska ma swoje znaczenie i opowiada jakąś historię. Tworzyliśmy własne projekty masek. Rysowaliśmy je na kartkach, dodawaliśmy wzory i różne ozdoby. A potem nasze prace zostały przekształcone przez AI w maski 3D.